Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafal wujuda binuri sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala man nuruhu alladzi khalaqallahu jami'al awalimi minhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Allahu ta'ala, wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Allamahu syadidul quwa, dzu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausain aw adna, fa auha ila 'abdihi ma auha. Ma kadzabal fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, 'indaha jannatul ma'wa. Yang sama-sama kita muliakan, dzurriyyat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, para habaib, wabil khusus Al Habib, siapa yang tuha tuh? Habib Ali Al Idrus, kemudian Habib Ahmad Assegaf, Habib Usman Ba'bud, banyak lagi nanti nang sini, siapa nang sini? Mutahhar lah. Kesimpulannya, Habib Muhammad tadi juga. Kesimpulannya, seluruh Habib ulun muliakan, hormati. Mudahan dengan berkat Sayyidina Muhammad, berkat zuriat Nabi, mudahan kita selamat dunia akhirat. Yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, banyak di sini tuan guru. Mudah-mudahan berkat guru-guru kita yang hadir seberataan selamat di dunia dan di akhirat. Wabil khusus yang ulun muliakan sahibul majlis Al-Bayyinah lah, yaitu tuan guru kita Kiai Haji Aran. Aran lah, Mahran lah. Sekeluargaan lah. Juga yang membaca Quran, juga yang ulun muliakan para pimpinan maulidnya, juga yang para kro-kronya. Unjuki, unjuki. Juga yang ulun muliakan tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak DPM, Dewan Perwakilan Rakyat yang mewakili Mangkau. Mangkau. Bapak Sarwani lah. Juga para tokoh-tokoh masyarakat yang lainnya, mungkin ada dari kepolisian atau dari ketentaraan, dan yang ulun muliakan seluruh tokoh-tokoh masyarakat dan jamaah sekalian, baik yang ada di sini maupun yang tersebar di jalan-jalan yang ada di tempat ini, termasuk janda-janda. Baik yang nonton jua di streaming. Alhamdulillah wa syukurillah, pada malam ini kita berkumpul di tempat ini dalam acara peringatan Isra Mi'raj, sekalipun sekaligus jua aja ulang tahun lah. Ulang tahun yang keberapa? 13 kalau. Yang ke-19 tahun Majlis Taklim Bayyinah Group. Mudahan Majlis Taklim ini bertambah-tambah barokahnya. Yang dipimpin bubuhan orang-orang saleh barataan. Apalagi ada Habib yang manuhayakan lah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bertambah barokah. Salawat dan salam kita haturkan ke hariban junjungan kita, Nabi kita, junjungan kita, nur kita barataan, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat, madad, barakah, sinyalnya, sirnya, apa, barakahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita pada saat ini memperingati Isra beliau. Bulan Maulid memperingati kelahiran beliau. Bulan Mi'raj memperingati sidin naik ke langit. Yang itu kita bangga, tidak ada makhluk yang sampai ke hadrat Allah yang kawa naik ke langit, bahkan melewati Sidratil Muntaha, hanya satu orang, yaitu bangga kita adalah Nabi kita Muhammad. Jadi nang dihitung malam ini karena kebanggaan, kesyukuran, kegembiraan dua nabinya. Karena Nabi kita ini adalah nikmat yang paling besar. Neraka, surga, semuaan terjadinya gara-gara beliau. Dan kita insya Allah barataan masuk surga barataan. Tapi kada kawa masuk surga kalau kada meliwati beliau. Jadi malam ini kita cinta lawan Nabi, jangankan kita, jangan kita dah. Surga nang diciptakan oleh Allah tu rindu lawan Nabi. Seandainya Rasulullah, jar Rasul, seandainya Rasulullah tu nah kada wafat, masih hidup di dunia, maka surga itu nang mendatangi Nabi ke dunia. Kenapa? Karena kerinduan surga lawan Nabi Muhammad. Bukan surga, bukan Nabi yang butuh surga atau yang perlu surga, tetapi surga itu yang perlu dengan Nabi. Kesimpulan, alam di atas langit itu kesimpulannya merindukan Nabi, berhajat lawan Nabi. Nabi kada berhajat lawan alam. Kenapa? Karena Nabi sudah mulai awal, seterusnya kada pernah turun di hadrat Allah Ta'ala. Inna ruhahu syarifah, bahwasanya ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu musytaghilatun bil hadratil ilahiyah, sibuk keterusan di hadrat Tuhan. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Nabi bersabda, li waqtun ma'allah, aku ini, jar Nabi, waktuku ini hanya satu dengan Allah, kada pernah dengan nang lain. Jadi kita ini sebujurnya kalau handak bahadap lawan Tuhan musti maliwati Nabi. Kalau handak masuk surga musti wasilahnya Nabi. Handak beramal musti melihat kaya apa cara Nabi beramal. Itulah Nabi kita jadi imam zahir dan batin. Imamul zahir wa imamul batin. Kama qala Allah Ta'ala fi surati Yasin, wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Semuaan, ya Tuhan, kukumpulakan semuaan itu di dalam hadrat imam yang nyata, imam yang besar, imam yang agung, imam yang kada dicelaan. Siapa dia? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita jangan sedih-sedih. Ada imam besar, imam zahir, imam batin. Satu orang aja, ngarannya banyak, imam zahir, imam batin, ya kah? Hakikatnya satu, yaitu Nabi kita Muhammad. Oleh karena itu, di dunia kita berhajat kepada Nabi, di dunia, di akhirat pun kita berhajat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu baik di dunia atau di akhirat, urangnya kada berubah, kaya itu jua. Di dunia cantik, gagah, luar biasa perkasa, berkah, bersifat kesempurnaan. Di akhirat pun sidin nang kaya itu jua. Mun kaya kita bisa baubah-ubah. Di dunia baanum, imbah sudah tuha kena batuha ai. Ulun lagi dahulu kan anum, wahini butuh babulu sudah. Lagi kanakan jadi babulu lagi, umur setahun balum lagi. Wahini labat banar bulunya sudah. Tapi bibinian katuju aja, bini katuju aja biar sabat dan rumput tuh dijilatinya rancak. Ya, bibinian tuh sampai ketawa mikirakan kaganangannya, ampun lakinya. Nah, itu. Kita ini kan mata kaur, dulu kan bila tarang bajalan banyak tamara pada taundur, banyak taundur pada tamara, banyak taundurnya makan bubur, kalau kulit kandur ya, behera bocor, ada lawas masuk ke lubang kubur. Pander banyak menyambur. Nah, itu. Gigi bakso. Udah anu sudah, mun lagi anum bah nyaman banar wahini, ya Allah. Batuhaannya lah lah. Ya anu banar, tapi biar tuha kada menyerah jua. Amun ada janda masih mau aja. Rasulullah mulai awal akhir kada pernah berubah. Kenapa? Wadah Tuhan bernampak di situ. Nabi kita. Wa min asy-syarafil ladzi ikhtassallahu bi asyrafar rasul. Habib Ali menjelaskan di dalam kitab Simtit. Ujar Habib Ali di Simtit. Wa min asy-syarafil ladzi, sebelumnya ulun minta ampun maaf dulu nih. Nah, ke belakangnya lah, nang tuha ada gitu nih. Nih, nah. Anu, soalnya amun ulun di bawah ujar panitia, ujar guru tadi, bibinian kada melihat ya. Nah, ya, jadi pas di atasnya. Ya memang sewajarnya pang lalakian tuh mesti di atas. Bibinian tuh mesti, bila bibinian di bawah, di atas, lalakian di bawah. Ya, talimbak. Tapi kadang-kadang nyaman jua. Kayak pernah main tip tuh. Wa minal syarafil ladzi ikhtassallahu bi asyrafar rasul. Setengah daripada kemuliaan Rasulullah, ikhtassallahu bihi, Allah mengkhususkan bihi dengan Rasulullah nang mulia tadi, asyrafa rasul, sepaling mulia daripada rasul. Jadi rasul tu banyak, tapi nang paling mulia adalah Rasulullah, Nabi kita Muhammad. Itu paling mulia, asyraf tu isim tafdil, sepaling mulia. Oleh karena itu, seluruh nabi itu mulia, tapi nabi kita paling mulia. Kenapa jadi mulia? Habib Ali sudah menjelaskan di kitab Simtit Durar, ujar sidin. Fama min khuluqin fil bariyati mahmudun illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Bubuhan nabi, bubuhan wali, bubuhan urang alim, semuaan bubuhan urang saleh, semuaan baisi akhlak yang mulia. Maka akhlak mulia itu bukan pakoleh sidin, akan tatapi yang diambil Tuhan maandak di urang saleh itu adalah akhlaknya kapujian Nabi Muhammad. Jadi hakikatnya urang alim itu zahiriyah urang alim, namun hakikat di urang alim itu semuaan 1000% miliknya ampun Rasulullah. Makanya di ilmu dikatakan, dalam ilmu sufi mengatakan al-waliyyu fil zahir wa huwa nabiyyu fil batin. Wali itu pada zahirnya, namun hakikat batinnya si wali itu tidak ada yang lain, hanya satu wujud, wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi kita berkubur di Madinah, tapi nur nang di Madinah itu sampai kepada urang wali. Maka teranglah wali itu dengan nur Nabi Muhammad. Teranglah si wali itu, si ulama, nabi-nabi yang dahulu. Teranglah dengan pancaran Nabi. Di dalam Burdah dijelaskan, "Fa kullu ayatin atar rusulul kiramu biha, fa innama tasalat min nurihi bihimi." Seluruh rasul-rasul itu dihubungi Tuhan dengan nur Nabi Muhammad, maka mulialah para nabi dan rasul, termasuk wali dan kita-kita semua ini mulia karena ada pancaran Nabi di awak kita barataan. Oleh karena itu, pancaran yang ada di alam semesta, termasuk diri kita di kampung ini, satu pancaran. Apa jua tuh, anu, frekuensi yang satu. Satu pancaran, pancaran Sayyidina Muhammad. Sinyalnya satu aja, Sayyidina Muhammad. Nah, nang satu ini menerangi nang banyak, nang banyak tarang gara-gara nang satu. Oleh karena itu, urang sufi mengatakan, syuhudul kasrah fil wahdah, wa syuhudul wahdah fil kasrah. Jamaah Jumat rahimakumullah. Bahari lagi. Jadi mulia. Mi'rajuhu ila hadratil malikil jalil. Maka Nabi itu mi'rajnya naik ke hadrat Allah Al-Barri Al-Wasil, orang nang bagus, orang nang memiliki kebaikan, Allah sudah menyampaikan. Nabi kita tu mi'raj ke langit, anu, kepada Tuhan. Nang lain kada pernah sampai kepada Allah. Kada pernah sampai kepada Allah. Rasul-rasul yang lain kada sampai. Nabi Adam di langit nang pertama. Nang kedua Yahya, Nabi Yahya lawan Nabi siapa kawan sidin tu? Nabi Yahya lawan Nabi Isa, ya kah? Nang ketiga Nabi, ulun masih ingat jua. Ada di kitabnya tu, pian baca sorang aja. Iya kah? Kenapa ya? Oh, gini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Baca-baca sini, pian. Anu, ulun sakit. Nah, ini kalau juga pian dan Pak Camat yang DPR. Jadi kada sampainya Nabi Musa di langit nang keenam, Nabi Ibrahim di langit nang keenam, anu, ketujuh. Nabi Yusuf yang keempat. Cari ha sorang tadi itu. Itu tuh mau kata catat juga. Gimana kayak itulah kayaknya. Seluruh nabi itu semuaan di situ. Padahal salah-salah, jangan ada salah guru ini. Kada ingat, bujurakan aja mun salah ya lah. Nang penting bubuhan nabi itu di situ berataan, ada tuh orang di situ habis. Bukan baca takuni sidin. Ini biasa ya, bisa kada ingat jua kita lah. Kadang-kadang bini dua tuh bisa kada ingat jua, termasuk mintuha sekali. Oh, mintuha lain, masak lain. Makanya kawin tuh kada usah bapadahan gin baranai. Amun ketahuan aja bapadah. Tapi amunnya kawa bapadah, bapadah. Amunnya kada kawa tuh sudah ai, daripada bakalahi. Nah, kita ni handak aja pang bini, nang kada handak mauk banar. Nanti ya, urang baundangan rumah, urang tuh rapuh. Bisi bininya ampat ikung bini sidin, marah. Anu, maasian barataan. Nah, situ, nah, kaya anu tuh, kasana, kasana, nyamannya beliuran, anu. Malam ni nginum beliur, ya, bah. Paksa ka bini sorangnya, ya, lah. Handak mencari bini kedua. Wani, ya, bini yang lebih wani lagi, ya. Nabi kita kada di satu, kada kedua langitnya, kada ketiga, kawan. Tapi Nabi kita lah, wa kullu rasul marra alaih, naik terus. Sampai ke Nabi anu, marhaban bi ibni Saleh, marhaban bi ibni Saleh, marhaban bi ibni Saleh. Mendoakan semua, mahadang. Nabi kita dihadang oleh bubuhan langit. Nabi kita bubuhan langit mahadang. Karena waktu lagi di dunia kada batamuan. Belum masanya lagi. Tapi habar sudah ada, ujar, seakan habar itu sudah diketahui oleh sidin di dalam diberitahu di alam ruh bahwasanya nang ada di awak nabi-nabi itu, walaupun nabinya belum keluar, tapi bubuhan nabi-nabi yang mamakai ampun Rasulullah, nur nabi yang dipakai. Zahirnya, nah, zahirnya Nabi Isa, zahirnya Nabi Ibrahim, zahirnya Nabi Yusuf, zahirnya Nabi Musa, hakikatnya nur nabi nang ada di awak nabi-nabi itu. Tapi nabi-nabi itu sidin paham, tahu, ini ampun kekasih Allah ngarannya Muhammad nih. Lalu rindu, rindu wan Nabi, rindu. Ya mahadang di langit, nah, kaya bubuhan pian jua nih. Ulun kada ka sini. Nah, pian hadang di sini. Karena, oh, ada mungkin yang pernah melihat langsung, kaya guru pernah ke rumah. Ada nang liwat streaming, ya kah? Ada liwat strongking ya. Lampu. Ah, melihat pada si uma, ada nang janda, guru tin, ke janda kaya gitu. Ah, ini begarak-garak susunya. Begarak mati ngarannya. Ya kalau ini apalagi Nabi tuh urang mahaul Guru Sekumpul tuh lah, kada rindu lawan guru. Padahal kada semua urang bilang kada tahu. Nang patuh lawan guru ada nang kada tahu, tapi kada rindu. Kenapa? Karena waktu hidup, karena Guru Sekumpul itu membawa, maamalakan, maasiki nur nang ada di awak sidin tuh. Nur nang ada di awak keras Guru Sekumpul tuh nur Nabi. Ya kah? Ya kah, Guru? Ya kah? Amun nur nang ada di awak Nabi itu nur Tuhan nang itu. Tapi Nabi lain Tuhan. Apa ngaran tuh? Tuhan andakin nur di situ nah. Jelas ya, Pak? Ya, mun kada paham. Tuh baantena, kepala ikam tuh baantena tuh. Nah, baantena. Jelas kah? Amun wali membawa, wali itu membawa Nur Muhammad. Kejahiran Nur Muhammad, kejahiran Nur Nabi ada di awak. Amun Rasulullah, kejahiran Nur Tuhan nampak di situ. Walaupun Nabi itu lain Tuhan, tapi membawa, menyandang kejahiran Nur Allah Ta'ala. Makanya Tuhan itu kada berpisah dua Nabi. Karena nurnya menampak di situ. Itu Mi'raj. Jadi Nabi itu kalau sudah lawan Tuhan itu ke sana kemari, nur Tuhan itu bernampak di umat Muhammad. Kira-kira Nabi itu ke langit itu mencari Tuhan lah? Kada. Kada, sudah ketemu. Cuma ke sana menunjukkan lawan kita Nabi itu orang besar, orang hebat. Seluruh makhluk yang paling hebat Nabi Muhammad. Menunjukkan aja supaya tahu, karena kita di dunia ini banyak kada tahu lawan Nabi itu kayak apa makamnya. Makanya wani madahkan Nabi sama kayak kita, karena kebungulannya. Bungul itu tambuk. Lalu Tuhan supaya kita ini kada bungul dipadahakan sidin. Lalu terjadi Isra Mi'raj. Gasan apa? Kada ada nang lain. Jibril aja nang membawa Nabi tuh. Takajut-kajut, tatinggal di Sidratil Muntaha. Jibril tuh lagi Pak RT. Ulun tatinggal, PR tatinggal, DPR tatinggal jua. Bujur kada? Tatinggal. Kaya apa? Mun sudah mi'raj pian. Lah, kalau sudah mi'raj lawan bini mi'raj. Cabut salawar. Tinggal salawar nang menyertai. Tinggal. Umpat aja ngitu. Padahal bisa rekaman lu, becawat bisa rekaman. Sudah asiknya. Pacul, kada dibawa lagi, tatinggal. Nang dua aja menyertai, giginya itu aja. Itu pun kada masuk jua di luarnya ya. Baampik aja, pak, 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 pak. Kakanakannya paham yang situ aja. Orang lain pahamnya itu. Jadi kakanakan pahamnya yang situ ketawa, ini katanya. Ini bahera tuh ini. Mun nang tuha kada maunya pahamnya kan ke atas tuh nya. Jadi amun nang tuha memaham lah kaya kakanakan jua. Memaham palir butuh sama kakanakan aja. Iyalah kai. Paham lah kai lah. Nah. Rancak mengulai kai. Bukan jadi kula-kulai, kada mau jadi. Ya kah? Mun kada disalawati, dikulai dengan salawat, dituruti syariatnya, sembahyang, digawi Nabi, kada mau jadi. Jadi yang jadi-jadi itu orang tu zahiran wa batinan, mencontoh Nabi zahir dan batin, sembahyang, digawi, beribadat. Kenapa? Karena cintanya dengan Nabi. Kenapa cinta Nabi? Supaya tembus cinta ke Nabi, tembus kepada Allah Ta'ala. Karena wujud Allah bernampak 1000% sudah di wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah, Guru? Lalu Nabi Musa. Ini kan khusus Nabi Muhammad nang kada apa aja di dalam akhir awam tuh. Anu, hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wa hisin wa faraq, ya lah. Nah, itu nang melihat dengan mata kepala. Itu aja nang kawa melihat Tuhan. Nang lain tahijab, barang kada kawa melihat. Nabi bi ghairi hijab, bi ghairi wasitah, langsung bi aini ra'sihi, dengan dua kepala. Bah, hebat banar Nabi kita Muhammad nih. Adakah makhluk yang seperti Nabi nang melihat Tuhan? Kada ada, ora ono. Kalau bahasa Maduranya apa kada ada itu? Apa? Oh, tak tahu. Tak tahu. Ini banyak Madura lah, banyak lah. Ada. Ada juga. Jawa ada juga. Pan. Berat loh. Kita ini alhamdulillah hati kita ini bukakan Tuhan, maadakan aja berkat guru, berkat nang bubuhan nang soleh-soleh nah. Ini alhamdulillah kita berkumpul sini mengisahkan apa Nabi ini dikisahkan, bukan mengisahkan nang lain. Nang lain itu dikisahkan suatu saat ini tuh umpat jua. Tuh Guru Sekumpul keasikan mengisahkan Nabi, membesarkan Nabi sampai sidin wafat dimuliakan orang. Kenapa? Karena sidin itu tahubung dua Nabi. Siapa aja kalau tahubung dua Nabi akan dapat keberkahan dari Allah. Hubungan lawan, oh, ini lawan Nabi dulu. Bila lawan Nabi ini asik sampai kepada Tuhan, tergantung kayak apa barometernya. Artinya barometer itu ukurannya. Kalau kita handak lawan Tuhan tuh nang kayak apa, kayak apa, tergantung lawan Nabi. Kenapa? Karena Nabi itu babullah, pintunya Allah. Babullah ayyu mri'in atahu min ghairihi la yadkhul. Selain pintu Rasulullah kada akan masuk ke hadrat Allah Ta'ala. Satu pintu Allah. Mustaqim. Lurus, ihdinas siratal mustaqim. Kada belok, karena nur, nur itu kada pernah belok-belok kayak itu. Coba kalau ada orang bisi lampu laser, laser dok laser, nang dari ketek tuh, nang hijau habang tuh, nang merah kuning hijau di langit yang biru tuh, pelukismu agung tiada terkira, pelangi-pelangi ciptaan, nah itu, itu kalau ini dianuakan tuh nang kayak habang tuh, itu kan mau, anu cahaya tuh lurusnya kan mau belok mau. Sedangkan nang cahaya laser tuh dia lurus, apalagi cahaya Sayyidina Muhammad. Mun ini ke mana-mana kah? Mun ini kan masih bisa lurus ke mana-mana, ke janda, ke orang tua 90 tahun. Oh, 90 tahun di senter tepacul gigi siling. Orang beranak ada nang beoperasi wahini pakai laser aja, ya kah? Pagat pusatnya. Kalau operasi pakai aduh ini ujar. Nah, ya. Kada pernah melihat tuh ujar juga. Kepala butung bisa pakai sejuta. Ini, ini ke mana tujuan nur Nabi ini? Laser Nabi Muhammad ini ke mana? Pancarannya kada pernah putus ke hadrat Allah. Kenapa? Karena pancaran Nabi lawan pancaran Allah hakikatnya satu hadrat. Dipadakan iya, iya lain, dipadakan lain, tapi nampak iya. Dipadakan kupiah, tapi kain, dipadakan kain, tapi kupiah kelihatannya. Ya, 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 ya. Ini malam ini kasih bergaya lah. Mudahan kau memiciki barataan. Iya, tadi haus apa juga kurang lagi nih haus. Makasih, Guru. Rasa gincu rasanya. Nabi Musa handak sekalinya sidin. Sebujurnya Nabi Musa sampai jua lawan Tuhan dengan wasilah nur tadi. Cuma Nabi Musa ini mencontohakan lawan kita. Sebagai contoh aja. Jadi nabi-nabi itu sebagai contoh. Kenapa? Karena yang dibawa Nabi tadi sudah paham kita. Min nurin Nabi, nur Nabi di situ barataan. Lalu contoh Nabi Muhammad, Nabi Musa sebagai contoh. Nabi Adam sebagai contoh. Nabi Adam merasa bersalah, tapi kada bersalah. Kisahnya aja bersalah. Supaya kita contoh, orang bersalah minta ampun, Nabi Adam minta ampun. Walaupun sih kada bersalah, mencontohakan aja. Paham? Nabi Musa kayak itu jua kada bersalah. Bukan kada tahu, tahu aja sih. Karena nur yang di situ nur Nabi. Lalu Nabi Musa alaihissalam sidin meminta lawan Tuhan handak melihat langsung lawan Tuhan. Padahal nang boleh melihat langsung live of the life. Nang langsung. Ada tawar. Durian tawar. Iya, jadi Nabi Musa ini handak langsung. Padahal nang langsung satu aja, satu wujud nang langsung tuh, wujudun Nabi nang langsung dengan Allah Ta'ala. Tapi Nabi Musa mencontohakan kayak apa aku, aku nih lain Nabi Muhammad, jar Nabi Musa. Aku handak pang, diizinakan kah handak langsung melihat Tuhan. Contoh kan kita, ini Nabi lah, ini Nabi, Nabi Rasul, ya kalo, ulul azmi, ya kalo. Lalu baucap diabadikan di Quran. Rabbi arini anzur ilaik. Qala lan tarani. Qala, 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 qala. Anzirni, apa tuh lah? Undur ila, qala lan tarani, qala la. Kada bisa gitu. Kada bisa, qala lan tarani. Fa in fandur, fa in, apa ayatnya, apa dia? Nang sebutingnya. Fandur ilal jabali, itulah kesimpulannya. Fandur ilal jabali, fa in istaqarra makanahu, fasawfa tarani. Rabbi arini anzur ilaik. Qala lan tarani. Unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kawakah ya Allah? Ini kalau Qurannya salah, tolong bujurakan. Ulun kada ingat, kada tabaca nang itu. Jadi ini memang timbul aja. Kawakah ya Allah, ulun handak melihat langsung zat pian. Gampangan. Nabi Musa handak melihat zat Tuhan langsung. Padahal nabi-nabi nang lain itu samuaan inggan sifat dan asma. Nabi Muhammad yang komplit sifat, asma, zat, dan af'al. Ujar Tuhan, qala lan tarani. Salamanya ikam ora iso melihat aku. You tidak bisa melihat I selamanya. Ikam kada bisa melihat aku selamanya, Musa, ya Tuhan. Qala unzur ilal jabal. Coba lihat di pang gunung. Mun ikam kawa melihat gunung, lihat di gunung dulu. Percobaannya lihat di gunung dulu. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Mun ikam melihat gunung, gunungnya itu istaqarra, bertetap, kada hancur sebagai biasa. Fasawfa tarani. Ikam kena melihat aku tuh. Lalu Nabi Musa maitih ke gunung, kaya asalnya bersandal. Ya Tuhan, pacul sandal ikam. Ikhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Pacul sandal ikam. Ikam berada di lembah kesucian di Gunung Tursina. Nabi Musa turun sidin. Nah. Maitih gunung. Ulun turun kenapa? Butuh ulun talipat jadi butuh anu supaya nyaman. Maitihi Musa ka gunung. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Ketika Allah Ta'ala bertajalli ke gunung. Ke gunung, guru. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ketika, salah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Ketika gunung itu ditajalli Tuhan, jangan terkajut. Dar! Itu gunung. Gunung itu begitu Tuhan bertajalli, gunung itu meledak. Meledak. Meledak, langsung gempa. Musa melihat gunung itu di dalam pangrasanya Musa, gunung itu meledak. Musa melihat gunung itu meledak. Wa kharra Musa sa'iqa. Gunung itu meledak, Nabi Musanya siup. Kada tahan lagi melihat kaya. Baru gunung. Nah, artinya apa? Nabi Musa kada kawa melihat Tuhan jua secara langsung. Ya Tuhan, mun ikam handak melihat aku jangan langsung, ke gunung aja. Gunung itu bila tahan lagi mau tahan. Nabi Musa tuh kada kawa melihat Tuhan. Ini nabi lain, rasul lain, wali lain, ulama lain, RT lain. Langsung aku tajalli Tuhan. Harat pada Nabi Musa nang ini. Imbah disuruh nasi tiga piring habis. Tahan dimacam-macami, lapar kada tahan. Nabi Musa, Nabi Muhammad kada pernah minta lawan Tuhan, tapi naik. Kenapa? Karena Nabi Muhammad baluman sampai di langit sudah bertajalli Tuhan lawan sidin. Nabi Musa menunggu tajalli Tuhan, ya kada apa-apa, kada kawa jua. Nabi Muhammad mulai awal kejadian sudah Tuhan bertajalli lawan Nabi Muhammad, bernampak. Jadi hidup Nabi itu hakikatnya di dalam katajallian Tuhan. Makanya Muhammad, ha itu hayyun bihayatillah, hidupnya Muhammad dengan kehidupan Allah. Zahirnya Muhammad hakikat hayyun nang ada di Muhammad, hayyunnya Allah Ta'ala. Tapi sidin kada lain Tuhan, kenyataannya. Hebat kada Nabi kita? Hebat banar, kompak dulu kita. Hebat banar. Sambat saya lah. Nabi Muhammad hebat tuh. Nabi Muhammad hebat. Tuh, saksi di akhirat kena. Sekali barang kita, jangan kita nang lain aja hebat. Sekali-sekali Nabi Muhammad kita kuat ya. Nang lain hebat jua. Ada lagi hebat. Nabi Muhammad hebat. Allahu Akbar. Akbarnya Tuhan nampak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh akbar, hebat. Makanya Abul Akbar, Habib Ali. Ya lah, Beb. Al Abil Akbar. Wala zikrullahi akbar. Ay wali Muhammadun akbar. Besar. Kenapa akbar Nabi Muhammad? Akbarnya karena ada Allah di situ, kada memisahi. Jadi nang hakikat Nabi itu nang akbar banar. Iya kah? 10 menit lagi. Sumat aja kita maminnya. Bila beisian dah, berataan, ulun beisi jua dah kita. Makan sudah pang tadi. Duitnya balum lagi. Begaya lagi. Begaya. Ini serius. Bujur. Kada kawa melihat Nabi Musa. Siup. Nah, ada kesempatan Nabi naik ke langit. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sampai ke Sidratil Muntaha. Jibril ketahan di situ. Nabi langsung, ujar Tuhan, ujar Nabi, ikam kada umpat kah doa aku, Jibril? Ujar Nabi, ulun kada umpat, air maqam, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ulun kada kawa naik, tebakar ulun. Jadi jar Nabi kaya apa? Handak ai umpat jua. Ayo barang salunjatan barang, kada kawa dipaksa jar Jibril. Handak ai umpat. Bayah anu, salingkah hampir tabakar. Nah, kada kawa kalo ya Rasulullah. Jadi sidin menunggui di sini haja. Jadi nang di atas kada kawa turun, nang di bawah kada kawa naik. Tatahan di Sidratil Muntaha. Nabi aja nang kawa turun naik tuh. Nabi aja nang kawa turun naik. Itu awak Nabi yang turun naik itu. Mun hakikat Nabi kada turun naik. Hakikat Nabi sudah berada di hadrat Allah. Karena hadrat Allah kada memerlukan turun dan naik. Nang tak turun naik itu sifat baru. Gerak dan diam itu sifat baru. Iya kah? Turun naik sifat baru. Mun Tuhan kada turun, kada naik. Sebab bila turun naik, yang di bawah berarti bagi bertempat. Sedangkan Tuhan mustahil bertempat. Jadi Tuhan itu wujud tadi pang ada. Nah, jangan dipikirakan lagi sudah. Ya kan? Ada sudah bisa. Yang turun naik tuh Nabi Muhammad. Kenapa? Tapi hakikat Nabi kan turun naik sudah berada di Tuhan. Min qabi qausaini au adna. Dua cabang. Nah, busur. Ini busur dua gitu. Kalau panah tuh gitu, kalau busur tuh ada panah tuh. Itu kalau, nah. Di sini adalah ketekan. Kecapil dulu ya kah? Kecapil. Ketekan bahari nah. Nah, ya kah? Nah, nah, kaytu lah. Nah, kan biasa kalau orang untuk begayaan, bakalahian tuh, begayaan kayak perang-perangan tuh nah. Nah. Kan dua kalau, tapi batang berapa? Satu. Satu. Tapi salah ini kada? Dua tapi hakikatnya satu. Nang dua tuh kelihatannya. Ini ngarannya baharu dua nih, satu dua baharu. Hakikatnya pang, nah, asalnya. Nah, palir turun naik nah. Turun naik. Turun, turun, naik. Lepas lah. Kada, munnya balapas kan kesana kemari, tapi berikit. Seasalnya ini berdiri ini, aki ini sifatnya bergerak dan diam. Tapi oh, hakikatnya pang. Allah, Allah. Cukup ini lah. Ini pulang. Belum, belum. Belum, Guru ai. Turun nih Musa. Burak ya lagi nih kan. Tuh kita tahu belakang aja pulang. Naik, turun, naik. Kesimpulannya Nabi naik, dapat sembahyang 50 waktu. Nah, ini sembahyang ini kada boleh tinggal nih. Karena as-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang itu mi'raj orang beriman. Mun kita kada kawa melihat Tuhan, ingin sembahyang menurut Nabi. Karena sembahyang itu pada hakikatnya melihat hakikat perbuatan Allah di Nur Muhammad itu. Sembahyang ngarannya. Jadi mesti ada ngaran Nabi Muhammad tuh ada turun naiknya, lalu itu guna syariat, lalu kita sembahyang turun naik jua kalo. Nah, Allah Akbar tuh naik tuh. Mbah anu kita ruku. Beli pulang sujud, alang-alang turun naik ngarannya. Ini mi'raj ngarannya nih. Nah. Ini Isra ngarannya nih, turun naik ini. Mun nang ini kan ini digigit. Ini tetap fokus. Fokus, bukan poki, fokus. Iya kah? Ini kita ini inti Isra Mi'raj kayak itu ya kalau bila kada kayak itu kan mi'raj ngarannya. DPR ya, Dewan Perwakilan Rasulullah, kada gampang. Nah, makanya berdiri alif, ruku ha, sujud mim, duduk Ahmad. Ya kah? Masyhurun fis sama Ahmad, masyhurun fil ardi Muhammad. Nah, Muhammad ini nang menerima sembahyang 50 waktu. Makanya kada anu. Makanya kada betawar. Turun sidin, kada betawar. Kenapa kada betawar? Amun urang taat banar. Iya, paling betawar. Nang dipandiri itu hakikatnya, nang mamandiri itu kejahirannya selesai. Ngarannya Muhammad. Tapi sini lain Tuhan, cuma nang parak banar lawan Tuhan. Ah, supaya nyaman, kisahkan tuh. Ya kah? Iyalah. Turun Nabi sampai ke Nabi Ibrahim. Ini kisah lagi. Masih lah. Kada, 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 kada. No comment. Biasa-biasa aja. Kada ada, kada ada tanggapan tuh. Pokoknya percaya banar nih, hebat sudah bisa. Nah, tunduk aja lagi. Bapasan umat lah, ujar Nabi Ibrahim, bapasan lawan Nabi Muhammad. Padahakan dulu umat ikam surga tuh, anu, tanahnya masih, anu, masih subur, masih kosong, banyak, lakasi baca tasbih aja 70 kali sehari, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Pasannya itu aja. Jadi siapa yang mengamalkan tasbih bagus, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, baberkah dunia akhirat. Apalagi kalau sembahyang tasbih tiap malam, nya kada kawa jua tiap bulan, nya kada jua kawa setahun sekali, nya kada kawa jua seumur hidup sekali sembahyang tasbih, nya kada kawa jua mati lagi. Sampai ke Nabi Musa. Nah, di sini ada anu pembicaraannya. Nabi Musa ini pembicaraan. Cak singkat bapandir. Kita 50 waktu sembahyang tuh. Ini Musa ini itu anu supaya anu jua, maanuakan supaya kita nyaman jua. Nabi Musa. Dan sidin wani urang ah. Nabi Musa. Ya Rasulullah, kenapa pina rami banar jar? Ada oleh-oleh kah tadi jar. Ada oleh-oleh kah tadi jar. Ada jar. Berarti Nabi Musa maintip jua. Maintip dia tahu jua sidin. Cuma kisah aja kada tahu. Amun pancaran Nabi di mana-mana. Pancaran Nabi ada di mana-mana. Jadi Nabi Muhammad ni channel itu kuat. Nah, Nabi-Nabi itu pancaran, jadi boleh kada tahu, pada tahu. Nang tahu tu sidin jua pancaran sidin. Allahumma shalli Muhammad. Apa tadi jar? Ada jar Nabi. 50 waktu aku dapat. 50, makanya aqaidul iman 50 jua, sambahyang 50 jua. Hebat 50 itu. 50 kah? 50 sambahyang. Musa. Umatku tu kan halus, gana-gana pada umat sampian tu. Kalau kada salah dua waktu ja sehari semalaman, bukan dua tiga lah ingat ulun tu. Di jalan lain tu, buka sorangan ini pian gue. Walhasil kada banyak, bukan dua tiga tu waktunya. Pagi dan sore. Ya kada tahan jua, dua waktu ya kada tahan jua. Umat ikam 50. Macam pian 50 kaya apa? Kasiannya, mun pian tahan aja, nang lain tu kaya apa? Mbah kaya apa jar Nabi? Nabi musyawarah. Fas'alhu takhfif, naik lagi ikam. Minta lawan Tuhan, minta kurangi akan. Tawar sana. Tawar. Iya, jar Nabi. Naik, naik tu kaya itu. Nya naik, nya naik. Nya naik, nya naik. Naik tu kaya itu, naik. Bunyi lain, amun itu lain. Nah, urang di kalambu tu kan keramian tu kada lagi bebunyi. Ya lah. Magin digeliming. Dan laki jua. Ada bunyinya itu. Nah, itu kalau DPR sama aja lah. Sama aja ya. Jadi ujar Nabi Musa, minta kurang, naik. Sampai ke Allah. Kaya apa kata kertas rahasia Tuhan itu lah. Ini kan, ini Nabi kada jawab, Bang. Kisah aja naik tuh. Pada kada jauh kaya apa? Oh, ini kan parak aja. Ulun ke Samarinda, di HP tuh ada. Bini ulun di Banjar, amun HP ada tuh. Di sini ya. Tapi lain, tapi iya. Dipadakan lain. Tapi suara inya, muha inya dipadakan lain. Kata iya dipadakan kada, tapi dipadakan lain, dipadakan iya, kata lain ini. Nah, ngalih kan. Nah, itu namanya barzakhun la yabghiyan. Marajal bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ya kah? Kurang gitu kan, kukurangi ikam 50. Turun pulang. Kan jelas kadanya minta kurangi aja 50. Tanazul pulang. Tanazul tuh Muhammad bila tua terakhir itu kan. Tanazul tuh Muhammad tuh dah. Bila tua terakhir tahu lagi. Ujar Nabi Musa, kaya apa kurang lima? Masih naik, banyak masih. Banyak kurangnya lagi tuh, minta, mumpung di atas. Mumpung bahadapan langsung Allah. Naik pulang. Gitu kan apa? Kurangi lagi, kurang pulang lima. Sampai sembilan kali turun naik. Sembilan kali turun naik. Nah, sembilan kali juga kurang, sembilan kali juga turun, anu, pengurangan sisa berapa? Sisa lima, 45 kali pengurangan. 45 kali. Bangun sembahyang, sembilan kali pengurangan, kali lima, 45 dikurangi, sisa lima. Turunlah Nabi. Ujar Nabi Musa, alhamdulillah, kan lima sudah kurangan. Ujar Nabi Musa, berapa kurangan? Lima. Minta sekali lagi, soalnya masih kebanyakan. Udah dua kah saya. Ujar Nabi, sudah, aku supan sudah. Supan kada kawa lagi naik, supan. Sebab amun sidin naik, bisa kada sembahyangan kita ini. Habis sudah. Nang teguring mendangar dikiranya 10 kali naik. Lalu nih habis kada sembahyangan lagi. Pas 50. Pas 55. Lima tu gasan lihatan kita. Lima tu lihatan kita supaya kita melihat di sembahyang itu, kita melihat, melihat apa? Seakan-akan kita melihat Allah dan Nabi berasik-asikan. Nang kita ini wadah pelem daripada nang badua tu nah modelnya, tapi kada kaya itu pang. Musyahadah, makanya asyhadu, aku menyaksikan bahwasanya alla ilaha illallah, tidak ada memperbuat, nang maulah, nang menjadikan kecuali Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku menyaksikan gawian Tuhan nampak di wujud Sayyidina Muhammad. Iya kah, Guru? Benar. Iya kah? Nah, makanya batulisan mim ha mim, mim da. Kenapa Nabi Musa jadi minta kurangi? Menyuruh sembilan kali. Wasirru fi qauli Musa id yuraddiduhu liyanjaliyan nur kana yashhaduhu yabdu sanahu ala wajhir rasuli fayalillah husnun jamalun kana yashhaduhu. Berulang kali Nabi Musa menyuruh Muhammad, bukan untuk apa? Karena Nabi Musa hendak melihat nur jamalullah nang ada di wujud Nabi Muhammad. Kada kawa melihat Tuhan di langit kan di bumi, di gunung, gunungnya hancur, sini siup, kada kawa melihat, maka Tuhan bertajalli pasti. Kalau gunung, gunungnya hancur, tapi kalau Allah bertajalli kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kada hancur. Maka Nabi Musa melihat, nah, melihat Tuhan, melihat Tuhan sempurna di wujud Nabi Muhammad. Ya, kada hancur. Gunung hancur, kada kawa melihat, musiup. Sekarang sudah sampai saatnya Musa di hadrat langit sana melihat Tuhan, bukan di gunung lagi, tapi ainul gunung wa ainul alam, ya Muhammad. Nah, melihati, nampak banar di Nabi Muhammad itu filmnya Allah Ta'ala. Jelas kah? Kada kawa orang kaya langsung ke Tuhan, mesti lewat Nabi Muhammad. Nah, itu yang sampaiakan dulu pada malam ini. Paluhan dulu kena pulang sambungannya. Amun habisakan, nah, iya, kena habis modal. Maka malam, maka isuk bajuhur wadah Pak Haji Mansur aja lah. Haji Salman, Haji Salman, pembakal. Nah, isuk. Mudahannya kalau kesanaan jua lah. Kesanaan kena, kesanaan. Oh, isuk kesanaan pulang kena. Kita kupas tuntas lagi. Pak, pokoknya di Gunung Sambung. Pak Haji Salman di mana tuh? Di muka masjid di Sukun. Nggih. Nah, kita mainakan pulang isuk. Lah. Kayaknya kada dimainakan kada rami, mesti mainakan. Salawat tu dimainakan, mutabaah dimainakan, ingat wan Nabi dimainakan, kita musyahadahkan, kita asiki Nabi. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, asik tu Nabi kita. Lalu kena akan dibukaakan Tuhan akan keelokan zat Allah liwat Nabi Muhammad. Bukan kita pang di situ kena timbulnya, ya kah? Salawat dibaca. Ini nang kaya kaini Tuhan paham banar sih. Habib Habib ni paham banar sih nang kaya ini. Ulun ini di sini kada bakisah, kada manggurui pian nang. Ulun asik sorangan jua pian. Ini ulun bakisah ni bukan ulun hebat, kada. Mudahan barakat pian tu ada dapat ulun jua. Ini hadir-hadir ni kan harat-harat barataan ni. Makanya ulun datang ke sini barakat pian jua, gua ya lah. Mudahan keberkahan tu aja. Nah, itu aja. Mudahan kita selamat dunia wal akhirah dan ahli surga barataan sekeluargaan dan mudahan kabul segala hajat. Sapu tangan babuncu ampat. Sabuncunya dimakan gagat. Biar lawas kada badapat, di hati kada pagat. Buahku ini buah tiwadak, buah rambutan, buah langsat. Nah, itulah ngaran buah-buahan. Kalau ada sumur di ladang, marilah kita menumpang mandi. Tapi amun di rumah ada sumur, kenapa menumpang mandi ke wadah urang? Nah, amun ada Nabi, kenapa kita mainakan ke lain, ke lain itu dimainakan? Ya kah? Itu tuh. Kucing kurus mandi di papan. Ini kucing ini yang terkena beheraan aja. Yang lamak si jual payu semalam. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Tidak ada waktu kecuali untuk asik lawan Nabi. Kucing kurus mandi di papan. Mandi papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Karena takut tapisah dengan wujudnya Nabi. Gin kurus mandi di papan. Mandi papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Kaingatan janda menggoda hati. Apa janda? Jantung yang ada di dalam dada. Ini jangan balik, jangan balik, jangan. Nah, sudah, itu aja, mohon maaf lah. Itu aja, wallahu a'lam bishawab. Doakan ulun selamat dunia akhirat keluarga. Mudahan kita seberataan, ulun sekeluarga pian barataan. Mudahan kita sempat jadi ilmu sini. Husnul khatimah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Akhir kalam pun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.